Wel, llyfr y datguddiad ar bennod gynta a'r bumed adnod i'r sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei dad, iddo ef y bwr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli a gogoneddi'r arglwydd gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, rwy'n dy garu ti a'i gwyddost, rwy'n dy garu fy arglwydd mawr. Wel, mae'r darlleniad heno yn dod o lythyr Paul at y Colosiaid ar bennod gyntaf ac yn darllen at adnod 20. Paul, apostol Crist Iesu, trwy ewyllus Duw, a Timotheus ein brawd, at y saint yng Ngholosau, rhai ffyddlon yng Nghrist, gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad. Yr ydym bob amser yn ein gweddiau yn diolch amdanoch i Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist. Oherwydd i ni glywed am eich ffydd yng Nghrist Iesu ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, dau beth sy'n tarddu o wrthrych eich gobaith sydd yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Clywsoch eisoes am y gobaith hwn yng ngair y gwirionedd, yr efengyl sydd wedi dod atoch,
Y mae'r Efengyl yn dwyn ffrwyth ac yn cynyddu trwy'r holl fyd, yn union fel y mae hefyd yn eich plith chwi. O'r dydd y clywsoch am ras Duw, a'i am gyffred mewn gwirionedd. Dysgasoch hyn oddi wrth Epaphras, ein cydwas annwyl, sy'n weinidog ffyddlon i Grist ar eich ran, ac ef sydd wedi'n hysbysu ni am eich cariad yn yr ysbryd. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch. Deisif yr ydym ar eich i gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol ac am gyffrediad o ewyllus Duw, mwyn i chi fyw yn deilwng o'r arglwydd a rhyngu ei fodd yn gyfan gwbl. Gan ddwyn ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw, yr ydym yn deisif ar eich i gael eich grymuso, eich nerthu a phob grymuster yn ôl nerth ei ogoniant ef, i ddyfal barhau a hir ymaros yn llawen ym mhob dim. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'ch gwnaeth yn gymwys i gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch, a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth, sef maddeiant ein pechodau. Hwn yw delw y Duw anweledig, cyntafynedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiad, bethau gweledig a bethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ar ei fwyn ef y mae pob peth wedi ei greu, y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun. Y pethau sydd ar y ddeiar, a'r pethau sydd yn nefoedd. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air, cyn gweddio ei fendith ar y darn ni'n edrych arno heno. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd o ddod at ein gilydd yn enw Iesu Grist o ymgynnull, a hefyd am y cyfle i ddod at y ti, hefyd yn enw yr arglwydd Iesu ac yn ei haeddiant ef. Gyn ni'n dod eto heno arglwydd i ddaddoli di. Yn gyntaf, i rhoi clod a gogoniant a mawl a diolch i ti. Ac i ni'n cydnabod arglwydd, does dim byd gallwn ni ei roi i ti, oherwydd ti yw'r Duw holl alluog, holl gyfoethog, holl bresennol, holl wybodol, allwn ni ddim rhoi dim i ti arglwydd mewn gwirionedd, dim ond mawl a diolch i ti. Ac i roi ein hunain, wrth gwrs, ar dy wasanaeth fel diolch. Oherwydd arglwydd ti yn wir sy'n rhoi popeth i ni. Ti yw ein creawdwr, ti yw ein cynhaliwr, ti yw ein gwaredwr. Ac i ni'n llwyr ddibynnol arna ti ym mhob ffordd. Ac o arglwydd i ni'n cydnabod hynny heno, ti yw y crochennydd, a ni yw y clai. Yno ti rydyn ni'n byw yn symud ac yn bod. Ac yno ti i ni'n cael bywyd rhagwyddo trwy yr arglwydd Iesu Grist. Hebddo, does dim byd yn ni. Dim byd o gwbl. Ac o arglwydd felly i ni'n daddoli di, ni'n plygu ger dyfron. Fel ein Duw a'n tad, fel i ni wedi darllen Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y gwir a'r bywiol Dduw, y Duw tragwyddo
sydd y tu hwnt I bob mesur, ac sydd yn ddi-gyfnewid. Ni'n diolch am hynny Arglwydd, bod ti byth yn newid, a does dim modd dy newid I. Ac o Arglwydd I ni yn dod gan dy fron yn cyffesu Arglwydd ein pechod ni, o ran natur I ni wedi crwydro a gwrthryfela o Arglwydd, fel dynoliaeth, a bob un ohono ni, wrth gwrs. Ac I ni'n cyffesu hynny hyn o eto ger dy fron di. Ac I ni'n cyffesu ein pechodau fel dy blant hefyd o Arglwydd, I ni'n syrthio yn erbyn ein ewyllus nawr, ond I ni yn syrthio I bechod. Ac diolch I ni o Arglwydd bod na ffynon I gael wedi cael ei hagor I bechod ac aflendid, sef y ffynon ar y groes. Ffynon rinweddol o waed gydag aberth iawnol yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Arglwydd I ni'n diolch heno amdano fe, wrth gwrs, oherwydd trwyddo fe I ni yn bod o gwbl, trwyddo fe I ni'n cael ein cynnal yn gyffredinol o ddydd I ddydd, yr un sydd yn dal popeth ynghyd yn y greadigaeth. Ac o Arglwydd diolch hefyd, mae fe yw pen yr eglwys nawr, a'r cyntaf eto, a'r cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Ac o Arglwydd diolch fel pen bod yn rhoi bywyd i'r corff, bod yn rhoi cynhaliaeth i'r corff, a tyfiant i'r corff. Ac o Arglwydd I ni'n diolch am y darlun hyfryd o'r berthynas fywiol yna rhyngthon ni ar Arglwydd Iesu trwy ffydd ynddo fe. Cyn ni'n gweddio bydd hyn yn fendith I ni heno I gofio hyn, cael ein atgoffa o hyn Arglwydd, ac yn arbennig y byddwn ni yn nesau ato fe, ac yn glynu wrtho fe mwy a mwy. Ac y gallwn ni fod mwy fel ei gorff mwy fel aelodau o'r corff o Arglwydd, yn gwneud beth mae'r pen yn dweud, yn adlewyrchu'r pen, yn ei fyddhau ac yn gwasanaethu y pen. Ac o Arglwydd I ni yn diolch, mae fe sydd I fod yn flaenaf ym mhob peth. Felly, ni'n gofyn I ti'n helpu ni Arglwydd, I wneud yn siŵr mae'r Arglwydd Iesu sydd flaenaf yn ein bywydau ni o Arglwydd, yn ein meddwl, yn ein calon ni, yn ein bywyd ni, yn ymarferol, ac yn unigolion ac yn eglwys o Arglwydd, ni'n gofyn am dy help, cyn ni'n gofyn am dy ras. Ni'n sylweddoli na allwn ni ddim gwneud dim hebddo fe. Dim byd fydd yn dwy'n ffrwyth, dim byd fydd o werth tragwyddon, dim byd hebddo fe. Ac felly llanwn ni o Arglwydd ath ysbryd glân, nerthan ni trwy dy air I ni'n gweddio. Ac o Arglwydd I ni yn diolch heno nawr am ein prynwr a'n brenin a'n harglwydd gogoneddus. Ac ni'n gofyn I ti, Arglwydd, trwy'r gair, I ogoneddu dy fab yn ein plith ni o Arglwydd, trwy'r gair mae heno, I agor ein llyged ni, agor ein calonau ni, I weld mwy o'i brydferthwch, mwy o'i ogoniant, mwy o'i addasrwydd ar ein cyfer ni, ym mhob sefyllfa yn ein bywyd ni, fel bod wir yn dod yn oll I ni. Arglwydd yna'n gweddi ni heno nawr. Ac I ni'n gofyn I ti I ymestyn dy deyrnas o Arglwydd, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Ni eisiau diolch I ti am dy drigareddau eto I ni Arglwydd, am fwyd a dillad a rhyddid a heddwch yn ein gwlad, ac ni'n cofio eto heno am y sefyllfaoedd lle mae rhyfel o Arglwydd. Ni'n gweddio dros arweinwyr y gwledydd, fel ti'n dysgu ni wneud, roedden nhw arweiniad, roedden nhw ras o Arglwydd, gael mesur o ddoethineb. I ni'n gweddio am heddwch o Arglwydd, mesur o heddwch beth bynnag, fydd dim heddwch llwyr, I ni'n gwybod hynny, ond bod na fesur o heddwch yn dod eto yn y dwyrain canol, Iran o Arglwydd fanna,
ac Rwsia ac Wcrain, ac hefyd 'y ni'n gweddïo am ryddid i gyhoeddi'r Efengyl, ac 'y ni'n gweddïo dros ardaloedd nawr, lle mae Cristnogion yn cael eu hatal, a'u caethiwo, a'u carcharu, a'u lladd o arglwydd, Nigeria, Gogledd Corea, Pakistan o arglwydd, Iran ei hunan. 'Y ni'n gweddïo dros yr ardaloedd hynny a dros ein brodyr a chwiorydd. Ni'n gweddïo dros Victoria, ein cynhadwr cyswllt nawr yn Gogledd Macedonia. Nertha fe, cynnal o arglwydd yn ei waith, ac gad iddo fe wybod heddi nawr nad yw ein llafur yn yr arglwydd byth yn ofer. A gad I ni gofio hynny hefyd, arglwydd. Diolch bod ni'n ymwneud â gwaith tragwyddol eibwys, gwaith mawr I ni'n ymwneud ag wrth ymwneud ar Efengyl. Ac o arglwydd 'y ni'n gweddïo dros ein gwlad ni, wrth gwrs, gweddïo am adfywiad, gweddïo am ymweliad o'r Ysbryd Glân yn ein dyddiau ni, arglwydd. Gofyn I ti ydru garhau wrthym ni yn dy drigaredd ryfeddol. Ni'n gweddïo dros yr wythnos ar ymweld ar ysgolion ac unrhyw waith arall lle ni'n cyfarfod a cael cyfle I rannu'r newyddion da. Bendithio'r gwaith o arglwydd, ac ni'n gweddïo bydd yr had yn syrthio ar dir da. Ac fel glywson ni bore yma, bydd pobl yn clywed dy lais di. Rhai ar hyn o bryd sy'n farw mewn pechod ac yn dod yn fyw o arglwydd. Bydd yn drigarog I ni'n gweddïo yn ôl dy drigaredd. Ac I ni'n gofyn nawr I ti yn derbyn ni, gofyn I ti faddau ni, gofyn I ti'n harwain ni a nerthu ni yn y frwydr ysbrydol o arglwydd, I wisgo'r arfogaeth a cadw'n golwg ar yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch yn fawr I ti am ein gilydd fel cyd-aelodau ac helpa ni arglwydd I garu'n gilydd, helpa ni annog ein gilydd a chalonogi ein gilydd hefyd, a maddau ni pryd I ni yn cwmpo'n fyr o arglwydd. Yn gofyn am dy help, gofyn am nerth yr Ysbryd Glân. Gyn ni'n gofyn am dy fendith arglwydd ar y cymun heno wrth I ni gofio yr arglwydd, ac byddwn ni'n cael cymundeb gyda yr arglwydd a chyda'n gilydd yn yr arglwydd hefyd o gwmpas y bwrdd. Bendithia ni felly, ni'n cofio am rai sy'n methu bod gyda ni, gofyn I ti cynnal nhw, a'i cadw nhw, a'i nerthu nhw, yn arbennig yn y ffydd o arglwydd, ac yn y sicrwydd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist o fywyd tragwyddol. Ac ni'n gweddïo y bydd I di'n adfer rhai I ddod nôl ato ni arglwydd eto I fod yn ein plith ni. Arglwydd I ni'n gofyn I ti nawr i'n derbyn ni gyda diolch, derbyn y clod I gyd, a gogonedda dy hun, gogonedda dy fab yn ein plith ni, yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd yn canolbwyntio ar yr arglwydd Iesu. Does neb ond ef, fe Iesu hardd a ddichon. Does neb arall mae'n bosib iddyn nhw lenwi ein bywyd ni gyd, I lenwi ymryd. Fy holl gysuron, byth a dardd yn tarddu, o'i ddirfawr angau drud.
Wel, 'y ni'n troi nôl nawr te at llythyr Paul at y Colosiaid, ac 'y ni'n dod heno na i ddarllen adnod 18 i adnod 20. Byddwn ni ddim cweit yn cyfro rheini, ond dim ots. Adnod 18 i adnod 20. Mae'n sôn wrth gwrs am yr arglwydd Iesu. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch drwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn nefoedd. Wel, ni'n mynd ymlaen nawr te ar llythyr yma gan yr apostol Paul at eglwys Cristnogion yn Colosau. Mae wedi diolch i Dduw amdanyn nhw, wrth gwrs, ac mae'n sicrhau nhw nawr bod e'n gweddio drostyn nhw. Fel ni wedi gweld bob tro, cyn iddo fe wneud dim byd, cyn iddo fe ddweud dim byd pellach, mae'n gweddio drostyn nhw, mae'n cofio amdanyn nhw. Ac maen nhw'n deulu, yn brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Ac mae Duw wedi dod â nhw i deyrnas yr arglwydd Iesu. Oherwydd bod nhw wedi cael eu prynu nawr gan Iesu Grist, eu prynu'n rhydd o dywyllwch i oleuni, o afael Satan i deyrnas Dduw, i deyrnas yr arglwydd Iesu. Ac wrth gwrs, pan mae'n dechrau siarad am yr arglwydd Iesu, mae'n dweud mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n bwysig iawn yn y llythyr yma, oherwydd mae pobl yn awgrymu i'r Cristnogion yma o credu yn Iesu Grist, ond mae eisiau pethau eraill hefyd. Mae'r apostol Paul yn dangos Iesu Grist yw popeth. Does dim byd allwn ni gael, does dim byd i angen arno ni, tu fas, neu ar ben, neu'n ychwanegol, neu'n extra i'r arglwydd Iesu. Ac yn yr adnodau yma nawr te, adnod 15 i 20, mae dau beth. Fe yw arglwydd y greadigaeth. Yr holl fydysawd, arglwydd pawb. Fe yw delw y Duw anweledig, popeth i ni'n gwybod am Dduw, i ni'n gweld am Dduw, i ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw cyntaf anedig y greadigaeth. Nid y cyntaf i gael ei greu, ond mae gyda fe statws sbesial iawn. Hynny yw, y cyntaf anedig oedd yn cael yr etifeddiaeth fwyaf, yr inheritance fwyaf, a fe sy'n etifeddu y greadigaeth. Hefyd, oedd y cyntaf anedig yn cynrychioli y tad ar adegau arbennig. A fe yw'r un, wrth gwrs, sydd yn cynrychioli Duw. Nid yn unig bod e o'r un natur â Duw, ond wrth ddod i'r byd, mae'n cynrychioli Duw yn ein plith ni, gan ei fod e yn Dduw ac yn fab Duw. Wedyn, fe yw asiant, agent y greadigaeth. Trwyddo fe, mae popeth yn bod. Yn y nef, ar y ddaear. Fe yw nod y greadigaeth. Mae popeth iddo fe, ei fwyna ac ar ei gyfer e. Mae e cyn popeth, a mae e'n dal popeth at ei gilydd.
yn hanes y byd nawr, yn hanes y planedau, y ser, y ddeiar, y môr, yr hinsawdd, mae pobl yn poeni gymaint. Wel, fe sy'n dal popeth ynghyd, fe. Ar hyd hanes, fe sy'n dal popeth ynghyd. Ac mae hynny yn gysurlon iawn i ni. Fe yw arglwydd felly y greadigaeth. Nawr, hwnna'n adnod 15-17, adnod 18 i 20, fe yw arglwydd y greadigaeth newydd. Y ddynoliaeth newydd yma Duw yn ei greu, ac yn ei baratoi ar gyfer nef newydd a deiar newydd. Ac i ni'n edrych, neu dechrau edrych ar hynny, heno yn adnod 18. A'r pwynt cyntaf mae'r apostol yn ei wneud, hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Mae'r ymadrodd yma fan hyn yn newydd mewn ffordd gan yr apostol Paul yn ei lythyron. Fel i ni'n meddwl mae trefen ei lythyron Mae wedi sôn o'r blaen mewn llythyron eraill fel y Rhufeiniaid a Cynta Corinthiaid am yr eglwys fel corff ac yn gyd aelodau i'n gilydd. Mae wedi sôn am hynny ac yn cydweithio ac yn cydymdeimlo, wrth gwrs. Ac mae hynny'n wir am bob un sydd yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Mae'n cael ei fedyddio gan yr Ysbryd Glân i corff yr eglwys. Hynny yw, swm y rhai sy'n credu yn Iesu Grist trwy'r byd i gyd yw yr eglwys. Ond wrth gwrs mae gyda ni wedyn amlygiad ohono fe mewn eglwysi, fel sydd gyda ni, yn lleol ar hyd a lled y byd. Ond nawr mae e'n sôn am y pen. Mewn ffordd, mae'n ymlyg, mae'n implicated, ond yn benodol nawr, mae'n sôn am y pen sydd ar yr eglwys, sef yr arglwydd Iesu, yn benodol. Ac mae'n mynd i ddweud mwy am hyn, ond mae'n ben organic head. Hynny yw, mae'n peri'r aelodau i fyw a tyfu. Mae'n dod o'r pen, bywyd a tyfiant y corff. Felly, pennod 2 nawr i ni'n gweld hyn, ond oddi wrth y pen y mae'r holl gorff yn cael ei gynnal a'i gydgysylltu trwy'r cymalau a'r gewynau, y joints, a'r sinews ac yn y blaen, ac felly yn prifio, tyfu, datblygu. Y growth yw fyna'n Saesneg, gyda ffrifiant sydd o Dduw. O'r pen mae hwnna'n dod. O berthynas yr aelodau gyda'r pen, mae tyfiant yn dod. Bywyd gyntaf ac wedyn tyfiant ysbrydol, wrth gwrs, tyfiant fel Cristion, fel rhan o gorff Crist. Felly mae'n ben organig. Yn ail, mae'n ben llywodraethol. Mae'n ben sydd yn llywodraethu fel brenin, wrth gwrs, fel arglwydd. Yn wir, mae'n llywodraethu popeth mwyn ei bobl. Popeth. Felly yn Effesiaid, i ni'n darllen hyn yn gyntaf, daros dyngodd Duw bob peth dan ei drai def. Meddyliwch am hwnna nawr. Popeth yn y nef ac ar y ddaear. A rhoddodd ef yn ben ar bopeth i beth? I'r eglwys. I'r eglwys. Yr eglwys hon yw ei gorff ef, na fe, na'r darlun, a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth a thrwy bob peth. Felly mae'n ben ar bopeth ac ar bawb, yn y nef ac ar y ddaear, mwyn ei bobl, mwyn ei deiras, mwyn ei eglwys. Meddyliwch am hwnna. Mae'n rhyfeddol, cofiwch.
Mae e'n rheoli popeth, lliwio popeth, llwyddiant ei briodfa, llwyddiant ei deulu fe, a'i braidd e. Bod nhw'n dod i'r gogoniant, wrth gwrs. Bod nhw'n dod i'r greadigaeth newydd. A hefyd, fe yw pen yr eglwys wedyn, fe sy'n llywodraethu yn yr eglwys, wrth gwrs. Felly, penod 5 o'r Effesiau 23, oherwydd y gŵr yw pen wraig, fel y mae Crist hefyd yn ben yr eglwys, ac ef yw y gwaredwr y corff. Felly, fel pen, fe sydd yn llywodraethu, fe sy'n rhoi bywyd a tyfiant a datblygiad i'r corff hefyd. Wel, os yw hynny'n wir nawr te, dyw'r eglwys ddim yn ddibynnol ar unrhyw greadur, ar unrhyw berson, bod yn ddyn neu angel, i ni'n ddibynnol ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac trwy ffydd yn Iesu Grist, i ni'n dod yn rhan o'r corff, a trwy lynu wrtho fe, i ni'n tyfu yn y corff. Trwy Iesu Grist, mae'r corff yn cael bwyd a tyfiant a maith ac arweiniad trwy'r gair, trwy yr ysrythyr, gair yr arglwydd yw e, a trwy yr ysbryd glân. Felly, Ioan 15, mae fi yw'r wir wynwydden, chi yw'r canghennau. Darlun arall mewn gwirionedd, ond mae'n debyg iawn yn dywe. Y bôn, y goeden a'r canghennau, mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau yn ddwentau yn dwyn llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Dyna fe, ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Mae popeth yn Iesu Grist, hebddo fe does dim byd gyda nhw. Mae e'n nerthu yr aelodau yn ei nerth ef. Mae'n ei meithrin nhw, a'i harwain nhw, a'i llywodraethu nhw trwy ei air ef, a trwy yr ysbryd glân. Ac mae'n ddiddorol, y darlun yma nawr te, pen a chorff. A chi'n gwybod beth? Mae'n llythrennol wir am y pen ac am y corff. O beth wedi darllen tymed bach yr wythnos yma, mae e'n llythrennol wir am ein corff ni. A mae eisiau ni feddwl am hyn, mae Duw wedi creu y corff a'r pen mewn ffordd sy'n pwynto ni at Iesu Grist, a'i berthynas a'i bobl. Reit. Beth sydd gyda ni gynta? Y pituitary gland. Sydd dod gynta. Mae yn y pen, wrth gwrs. Mae yn fach. Maen nhw'n gweithio fi fel pisen o seis. Ac mae hormons pwysig iawn yn dod o'r pituitary gland yn y pen i weddill y corff. Mae'n gysylltiedig â iechyd, a tyfiant tisiw, mainwe yn y corff, cartilage, asgwrn ac yn y blaen. A mae'n ryddhau hormons i rannu eraill a glans eraill o'r corff i dyfu gwallt pob math o bethau. Mae gyd yn dechrau fan hyn yn y pen. Yn y pen. Wedyn ni, meddyliwch am y synhwyrau. Mae 4 o'n synhwyrau ni yn dod trwy'r pen. Y gweld, y clywed, yr arogli a'r blasu. Maen nhw'n dod trwy'r pen, wrth gwrs, ac wedyn mae'r corff yn ymateb iddyn nhw. Un arall, os gallwn ni gael y sleid nesaf, cerebellum. O fan hyn, mae cyd-drefnu, coordinator a harmoneiddio siwd mae'r cychyrau yn gweithio. Y muscles yn y corff. Mae'n dod o'r pen. Mae'n dod o'r cerebellum. Meddyliwch am hwnna. Mae'n llythrennol
wir. Wedyn ni, y mediwla, hwnna sy'n nesaf, sy'n rhaid chi gofio rhaid, ond y mediwla sy'n reoli actions yn y corff fel winco, tisian, peswch, cnoi, signo, llyncu. O le mae'n dod? O'r pen. O'r pen. O'r mediwla neu medula, so bynnag i chi'n ei weid. Wedyn ni, o'n i ffili ffindo llun i ddangos hwn, chi wedi cael digon o luniau nawr o hwnna. Mae'r cardiovascular centre sy'n rheoli'r galon. Lle mae hwnnw? Yn y pen. Mae'r respiratory centre sy'n rheoli'r anadlu. Lle mae hwnnw? Yn y pen. Yn y pen. Mae e'n llythrenol wir. Mae'r pen sy'n llywodraethu, yn bwydo, yn bywhau, yn rheoli y corff. Mae'n llythrenol wir. A mae mor addas y darlun yma felly, a pan ych chi'n astudio mwy am y pen a'r corff, mae'n dangos i ni mwy o bwysigrwydd yr arglwydd Iesu Grist yn ein bywydau ni ac yn ein plith ni ac yn ein heglwys ni. A mae'n amlwg iawn felly bod Duw, trwy'r arglwydd Iesu, wedi creu y pen a'r corff, fel sydd gyda ni, i fod yn ddarlun, i fod yn arwydd, i bwyntio ni at y berthynas arbennig yma rhwng Iesu Grist a'i eglwys, rhwng Iesu Grist a'i bobl. A mae hwnna'n rhyfeddol iawn, iawn. Mae gymaint o bethau yn y greadigaeth ac yn ein bywyd bob dydd sy'n pwyntio at Dduw, sy'n pwyntio at Iesu Grist, sy'n pwyntio at ein perthynas ni a fe. Right. Wel, dyna'r pen a'r corff i ddechrau. Ac un peth i ddweud, mae'n amlwg y dylen ni fod yn holl ddibynnol ar yr arglwydd Iesu. Faint sydd angen i ni lynu wrtho fe a sticio iddo fe. Faint sydd angen i ni wrando ar beth mae'n dweud wrtho ni, a gofyn i gael ein llenwi a'i ysbryd ef. Fel bod yn bywyd ni'n cael ei lywodraethu, lle ni'n mynd ffordd i ni'n gweithredu gan y pen. I ddod â gogoniant iddo fe, a bod ni'n byw ein bywyd yn y ffordd iawn, beth sydd yn plesio Duw. Nesa, mae'r apostol yn dweud mai fe yw y dechreuad a'r cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Fe nawr te yw pen y ddynoliaeth newydd. Yr un cyntaf a'r pennaeth o'r ddynoliaeth newydd. Mewn mannau eraill mae'n cael ei alw yn adda diwethaf, neu yr ail ddyn. Yr un sydd yn cynrychioli y dynoliaeth. Oedd adda yn Genesis yn cynrychioli y ddynoliaeth. A Iesu Grist sy'n cynrychioli y ddynoliaeth newydd. Yn hyfryd. Ac mae'r cynrychiolydd yma yn wahanol i'r cynrychiolydd cyntaf. Mae'r ail adda yn wahanol i'r adda cyntaf. Achos dyw e ddim wedi cwmpo oddi wrth Dduw, mae wedi sefyll. Mae wedi sefyll yn ffyddlon. Mae wedi bod yn ifydd i Dduw ym mhob peth. Ac mae wedi dod i dalu ein dyledion ar y groes, sy'n prynu ni wrth gwrs, ar y groes. Mae wedi dod i farw drosom ni, i ni gael bywyd, nid marwolaeth. Marwolaeth i ni wedi cael gan yr adda cynta, ond bywyd nawr, bywyd anorchfygol, i ni'n cael gan yr ail adda. A nawr te, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Y cyntaf i godi o'r marw, byth i farw eto. Nid fe oedd y cyntaf i gael ei godi o'r marw, wrth gwrs. Oedd yna rhai yn yr Hen Testament wedi cael ei codi o farw, chi'n cofio? Gan Elias ac Elisais. Mae rhai yn cael ei codi o farw.
a hyd yn oed trwy gyffwrdd ag esgyrn y proffwyd. Ac wedyn, glywson ni bore yma am un yn y Testament Newydd. Ond buon nhw farw wedyn. Bob un ohonyn nhw, dethon nhw nôl yn fyw, ond am gyfnod wrth gwrs, buon nhw farw wedyn. Oedd y wyrth yna yn arwydd o allu Duw a'i nerth ac yn arwydd o fywyd dyfnach a mwy bywyd tragwyddol. Ond fe yw'r cyntaf i atgyfodi beth i farw eto. So, Rhufeiniaid pennod 6 ac adnod 9, a ninnau'n gwybod na fydd Crist sydd wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach. Collodd marwolaeth ei harglwyddiaeth arno ef. Bod y lleill, i ni'n clywed amdani nhw yn y Beibl, Lazarus, merch Jairus, yn y blaen, maen nhw'n cael eu codi o farw, dyn nhw ddim wedi, dyw marwolaeth ddim wedi colli ei harglwyddiaeth arno fe, neu arnyn nhw eto. Ond Iesu Grist, mae wedi codi a mae wedi gorchfygu marwolaeth. A dyw marwolaeth ddim yn gallu gafel ynddo fe beth eto. Dyw hwnna'n hyfryd. Ac mae hwnna nawr yn sylfaen i'n gobaith ni. Dyma sylfaen y bywyd newydd i ni'n cael wrth gredu yn Iesu Grist. Y ffaith bod wedi atgyfodi ar ôl marw dros ein pechodau ni, i ni yn cael bywyd newydd, i ni'n cael atgyfodiad ysbrydol trwy gredu ynddo fe. Felly fyddwn ni'n darllen ym Mhennod 3 nes ymlaen, rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod yn y nef, nid ar y pethau sydd ar y ddaear, oherwydd buoch farw, ac y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. So, i'r Cristion, mae'r bywyd oedd gyda fe, mae'r person oedd cyn adnabod Iesu Grist wedi marw. Mae'r person yna wedi mynd. Fel yna, i ni'n cael y darlun yn y bedydd wrth gwrs, o fynd lawr i'r dŵr. Lle mae'r hen fywyd, yr hen ffordd o fyw, yn cael ei adael, mae'n marw. Ond mae gyda ni fywyd newydd nawr yn Iesu Grist. Ac mae'r bywyd newydd yna wedi ei guddio gyda Christ. Mae'n rhywbeth ysbrydol, mae'n rhywbeth nefol, mae yn y nef lle mae Iesu Grist. Ac i ni'n blant y nef, i ni yn y nefolion leoedd, fyna mae'n cartre ni wrth gwrs. A byddwn ni yna cyn hir, yn y nef a'r ddaear newydd. Ond mae'r bywyd newydd yma gyda ni nawr, fel plant y nef, fel plant Duw, trwy Iesu Grist. Oherwydd bod wedi marw ac atgyfodi ar y trydydd dydd. Dyma sylfaen felly ein gobaith byw ni. Fel Cristnogion, i ni'n blant gobaith. Yng nghanol y byd yma, a'i drafferthion, a'i boenau, yng nghanol y byd a'i frwydrau, a'i demtasiynau, mae gyda ni obaith. Gobaith byw, real, sy'n tarddu o'r ffaith bod Iesu Grist a fi farw drosto ni yn fyw. Na sylfaen ein gobaith ni. Felly 1 Pedr 1:3, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr dregaredd, fe barodd fe'n geni ni o'r newydd, so ni wedi cael bywyd newydd, cael ein geni eto, i obaith bywiol, living hope, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Pam i ni'n llawn gobaith? Wel, i ni wedi profi bywyd newydd yn Iesu Grist, ond i ni'n gwybod bod wedi atgyfodi, bod wedi mynd i'r nef, bod e'n paratoi lle ar ein cyfer ni, bod e'n dod nôl i'n casglu ni ac y bydd nef newydd a deiar newydd. Oherwydd beth sydd wedi digwydd iddo fe, i ni'n credu bydd yr un peth yn digwydd i ni. A mae gyda ni obaith byw ynddo fe. Ac felly, dyn ni ddim fel pobl eraill sydd heb obaith. A mae hwn yn bwysig heddi nawr, yn ein dyddiau ni. Mae gymaint o bobl yn cwmpas ni heb obaith.
Maen nhw'n poeni am y byd, maen nhw'n poeni am y dyfodol, maen nhw'n poeni am yr hinsawdd. Yn iawn, maen nhw'n poeni am y rhyfeloedd nawr. Mae yna bethau mawr yn digwydd yn dos e. Ac yn un ansicr, mae bywyd yn ansicr, mae'r byd yn ansicr. A mae pobl yn ofni oherwydd hynny. Ac i ni yn yr un byd yn nhw. Wrth gwrs bod ni. Mae nhw'n cael colledion, i ni'n cael colledion. Ond, di ni ddim yn galaru hyd yn oed, fel y rhai sydd heb obaith. Mae rhywbeth gwahanol gyda ni, mae gyda ni obaith. Trwy yr hen fyd yma, a'i flinderau, a'i boenau, a'n temptasiynau ni, a'n brwydrau ni, trwyddo fe gyd, i ni'n credu bydd e'n dod â ni i'n cartref yn y nef. A bydd e'n dod â ni i greadigaeth newydd. Mae wedi dechrau yno ni'n barod, a bydd yna nef newydd a deiar newydd. Dyna'n mae mor bwysig. Mae'n bwysig bod ni'n deall e, mae'n bwysig bod ni'n siŵr ohono fe, a wedyn bod ni'n gallu rhannu fe. Mae'n berthnasol iawn yn ein dyddiau ni heddi fel bob dydd arall, ond mae'n teimlo rywsut mae'r anobaith yma, a'r ansicrwydd yma, o'n cwmpas ni ym mhob man. Ac dyma sylfaen ein hatgyfodiad ni, ydy ni'n edrych ymlaen ato fe. Ein atgyfodiad ni, nid yn unig o farwolaeth ysbrydol, ond yn atgyfodiad ni o'r bedd, wrth gwrs. Glywson ni chydig am hyn y bore yma. Ioan 14, 19, ymhen ychydig amser, Iesu'n siarad â'i ddisgyblion cyn mynd i'r groes. Ni fydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chi yn fy ngweld i. Hynny yw, ar ôl iddo fe atgyfodi, oedd wedi ymddangos i'r disgyblion dros 40 diwrnod. Byddwch chi'n fy ngweld fy mod yn fyw, a byw byddwch chwithau hefyd. Fel dwi wedi codi o'r bedd, byddwch chi'n codi o'r bedd hefyd, beth i farw eto. Ac mae gyda ni obaith real iawn yn wyneb marwolaeth, yn wyneb salwch, yn wyneb diriwiad corfforol, yn wyneb henaint. I ni'n gorfod wynebu fe. Mae'n dod i'n rhan ni, wrth gwrs. Mae'n rhan o'r byd i ni'n byw ynddo fe. Ond mae gyda ni obaith. Cyn hir bydd gyda ni gorff newydd. Newydd sbon. Heb unrhyw ôl o bechod yn agos ato fe. Heb unrhyw ôl o unrhyw beth marwol yn agos ato fe. Corff newydd. Mewn nef newydd a deiar newydd. Ac felly, yr arglwydd Iesu yw'r arloeswr, y trailblazer. Fe sydd wedi mynd gyntaf trwy farwolaeth, wedi atgyfodi, wedi esgyn i'r nef, a byddwn ni'n mynd ar ei ole. Fe yw capten ein iachawdwriaeth ni. Ac mae wedi torri ffordd newydd. Gwyn ni'n meddwl am Eseia, pennod 43, mae'n bennod arbennig iawn mewn sawl rhan o'r bennod. A dyma'r hyn a ddywed yr arglwydd, agorodd ffordd yn y môr, a llwybr yn y dyfroedd enbyd. Mae wedi wneud o'r blaen, wrth gwrs, yn agor ffordd i ddod mas o'r Aifft. Lle o dim ffordd i gael. Mae wedi wneud ffordd. Edrychwch, rwyf yn gwneud peth newydd. Mae'n tarddu yn awr, ond ni allwch ei adnabod, yn wir wy'n gwneud ffordd yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Hynny yw, yn Iesu Grist, mae yna ffordd i ni. Trwy anialwch y byd hwn, trwy'r diffeithwch, i Wlad yr Addewid os chi moyn, i'r gogoniant yn nefoedd. Ffordd trwy fywyd o dreialon a themptasiynau, trwy ddyffryn marwolaeth, bob cam i'r gogoniant. Ac un pwynt arall yn yr adnod yma, pwynt bach i orffen, 18, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Mae Duw am iddo fe fod y cyntaf ym mhob peth. Byddwch chi'n gweld rhai
cyfieithiadau, that he may have the pre-eminence. Chi di sylwi ar y geiriau yna? Y pre-eminence. Mae hwnna'n anodd i gyfieithu mewn ffordd hawdd i ni. Rhag ar ei chiledd yw'r gair yn Gymraeg, ond beth mae'n golygu yw bod e gyntaf, ac yn blaenaf, ac yn uwch na phawb. Mae'n ar uchel. Fe sydd i fod yn uwch na phawb, ac o flaen yn cael blaenoriaeth o flaen pawb. O'n i jyst yn meddwl am ryw ddarlun, dwi'n yn gwybod sy'n help neu beidio, a dyma'r llun bach ola sydd gyda ni heno, a chi ffili gweld e wrth gwrs. Source of the Severn. Source of the Severn. Yr hafren. Yr afon fwyaf ym Mhrydain wrth gwrs, a chi'n gwybod lle mae'n tarddu, yng Nghymru, Pumlimon mae'n tarddu. A mae'r tarddiad yna, diolch Geraint, na fe, mae'r tarddiad yna yn uwch na'r afon. Dros 600 troedfedd yw e, ond mae'n uwch na'r afon. Mae'r tarddiad yna cyn yr afon. Mae'r afon yn dod o'r tarddiad. Ac mae'n uwch na fe. Ac mae'n rhyw ddarlun o'r arglwydd Iesu. Mae e cyn pob peth, mae o'n blaen ni fel pobl, fel credinwyr ynddo fe. Mae e'n uwch na ni, mae fod yn uchel, a fe yw tarddiad. Popeth, wrth gwrs, tarddiad ein bywyd ysbrydol, a'n cynhaliwr ni hefyd. Os yw'r tarddiad na yn stopo, sdim afon. Sdim afon i gael. Mae'n gorfod byrlymu trwy'r amser a'r arglwydd Iesu, a'r bywyd sydd ynddo fe, yw ffynhonnell ein bywyd ni, wrth gwrs, fel ei bobl ef ac afon yr iachawdwriaeth o ran hynny. Wel, Iesu Grist nawr yw'r cyntaf anedig yn y greadigaeth i gyd. Mae wedi creu trwyddo fe, i fwy fe sy'n dal popeth at ei gilydd, fe yw'r llywodraethwr. Ac ni wedi dechrau gweld gyda yr eglwys, gyda teyrnas Dduw, gyda teyrnas Crist, fe yw pen y corff. Fe yw'r dechreuad, fe yw'r sylfaen, fe yw'r ffynhonnell, fe yw y pen. A fel mae'r pen yn llythrenol, yn cynnal ac yn rheoli bywyd a tyfiant a datblygiad y corff, mae e gyda ni. Os mae'r cysylltiad yna'n cael ei dorri, mae'n ffetl, wrth gwrs. Does dim bywyd yn mynd i ddod. Mae'n gweud am y gangen, sydd ddim mewn cysylltiad iawn gyda y wynwydden, does dim ffrwyth i gael. Does dim ffrwyth i gael. Mae hwnna'n holl bwysig. A fe yw'r cyntaf anedig o'r meirw. Mae e wedi concro marwolaeth. Ar ôl gwneud heddwch trwy waed y groes. Fyddwn ni'n edrych ar hwnna tro nesaf, os byw ac iach, os yr arglwydd a'i mynd. Felly, swm a sylwedd popeth, Iesu Grist sydd i fod yn uwch na phawb a phopeth yn y byd. Fe fydd rhyw ddwrnod yn y bydysawd, ond yn sicr yn yr eglwys nawr. Yn ein meddwl ni, yn ein plith ni, yn ein trefn ni, fe. Trwy ei air a trwy ei ysbryd glân. Ac mae lan i ni nawr yn ein bywydau ni, i holi'n hunain. A Iesu Grist sy'n preeminent yn y mywyd i. A i fe sydd yn uwch na phopeth arall yn y mywyd i. Fe sy'n dod gyntaf. Ydw i'n dibynnu arno fe am bopeth? Fi'n tueddiad fel pechaduriaid yw troi oddi wrtho fe, wrth gwrs, troi oddi wrth yw. A'r frwydr i ni fel Cristnogion yw pido troi oddi wrtho fe. Pido hanner dibynnu ar ein hunain, a hanner dibynnu arno fe. Pido hanner dibynnu ar rhywbeth arall, hanner dibynnu ar yr arglwydd. Ydy a mae rhaid ni holi'n hunain fan hyn nawr, a gofyn am help, wrth gwrs. Fel bod e'n cael ei le, beth mae Duw wedi bwriadu iddo fe, i fod yn gyntaf, yn uwch, yn oll, yn bopeth i ni, yn addas at bob sefyllfa,
i gael gras, i gael nerth, i fyw yn y ffordd sy'n plesio Duw yn llwyr. Dyma bwrpas Duw ar gyfer ei fab a dyma ei fwriad trwyddo fe ar ein cyfer ni. Amen. Wel, mi ddewn ni nawr at yr eminesas. Dyn ni heno Crist fo yn fy neffro pan mae'r wawr yn torri. Gydol dydd o weithio gyda mi bob awr. Arglwydd, 'yn ni'n diolch heno eto am dy air di, ac 'yn ni'n diolch am yr arglwydd Iesu, ac 'yn ni'n diolch o arglwydd dyma dy drefen di, mae fe yw a fydd y blaenaf a'r uchaf ym mhob peth, ac mae hynny yn lloni ein calonnau ni, arglwydd. Mae fe, y Duw ddyn, yr un sanctaidd a glân, yr un di-fai a di-nam. Mae fe fydd pennaeth yr holl greadigaeth, mae fe yw pen yr eglwys a'r cyntafynedig oddi wrth y meirw. Cyn ni'n gofyn i ti, arglwydd, i'n helpu ni. I wneud yn siŵr mae fe yw ein pen ni hefyd, ym mhob ffordd, ei fod e wir yn uwch na phopeth arall ac yn oll i ni. Diolch na allwn ni byth ffindo yr arglwydd Iesu yn bring.
Diolch Arglwydd, mae e'n holl ddigonol ym mhob ffordd ar ein cyfer ni. Derbyn ein diolch o Arglwydd a derbyn y clod. Trwy Iesu Grist. Amen.